Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, Bapak Ibu jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam Senin saq julu nike sampun tebicara bahwa napi bile pelungguh tetiang niki terus-menerus yaq letih ucapan niki berzikir, letih ati niki berzikir, maka pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ntuntun, yaq nbimbing angen, ucapan, dait perbuatan pelungguh tetiang niki ojok taoq-taoq saq senengan, saq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale pelungguh tetiang berangen, karena angen niki tetep kadun berzikir, sebut Allah, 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 maka pasti pelungguh tetiang niki ndeq tapaq yaq tebeng kadu angen niki, yaq angenan segale sesuatu saq ndeq ndemenan, saq ndeq nsenengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu saq yaq angenan nike adalah saq senengan, saq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih, napi pun yaq gaweq isiq anggote awak pelungguh tetiang niki, tetep ne yaq tetuntun, tetep ne yaq tetulung, tetep ne yaq tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem saq langkahan nae, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ntuntun langkah nae pelungguh tetiang niki ojok taoq-taoq saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok inti ne leq pelungguh tetiang niki, tengiring terus-menerus berlatih berzikir, baik nike zikir ati, Allah, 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 maupun zikir kadu lisan atau ucapan, La ilaha illallah. Pasti idup pelungguh tetiang niki yaq dalem perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti pelungguh tetiang niki terus-menerus yaq tetuntun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tibe-tibe tekican ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi pun yaq tegaweq selalu yaq kaitan ojok kematian pelungguh tetiang niki. Sengaq tebeng kesadaran setetu-tetu entan sadar bahwa pasti entan yaq mati. Sehingge tatkale tengeraos selalu berpikir, apakah saq raosan nike isiq yaq selamet sewah temati, atau ie isiq yaq semakin sengsare menderite sewah temati? Tebeng tangen maraq nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge ndeq napaq sok yaq ngeraos doang. Tekican ate angen inget ojok mati. Sehingge saq raosan nike adalah sesuatu saq yaq jari penyebab pelungguh tetiang niki yaq mauq ride Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq saat pelungguh tetiang sakaratul maut, eleq saat pelungguh tetiang eleq dalem kubur, maupun eleq saat pelungguh tetiang niki eleq padang mahsyar. Maraq nike entan yaq tekican ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq maraq amalan saq paling beleq, saq beleqan isiq zikir. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri saq bemanik eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wala dzikrullahi akbar." Tetu-tetune zikir nike adalah amalan saq paling beleq, amalan saq paling agung, amalan saq paling mulie. Bahkan selebuq ibadah-ibadah saq pelungguh tetiang gaweq dalem idup saq bilang jelo, napi pun aran, napi pun bentuk ibadah-ibadah saq pelungguh tetiang gaweq nike, jari nyawe nike adalah zikir. Jari nyawe niki adalah inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun ibadah-ibadah saq pelungguh tetiang gaweq nike, bu ndeq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ibadah nike ibarat awak saq ndeq naraq nyawe, maraq nike. Ie jari roh ibadah-ibadah saq pelungguh tetiang gaweq dalem idup saq bilang jelo niki adalah inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala atau zikrullah nike. Nah, ie bahkan solat sendiri saq paling julun yaq tehisab eraq eleq jelo kiamat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Awal pertame saq paling julun yaq tehisab, yaq teitung, yaq tetempian eraq to jelo kiamat, eleq sekelueq amalan-amalan saq gaweq eleq dunie niki adalah amalan solat pelungguh tetiang niki. Lamun solah, lamun bagus amalan solat niki, maka selebuq amalan-amalan saq lainan yaq milu bagus. Laguq lamun bermasalah solat pelungguh tetiang niki, maka selebuq amalan-amalan saq lainan yaq milu bermasalah. Nah, bu mangkin mbe saq tekene solat saq bagus nike? Wala zikrullah wa aqimis sholata li dzikri. Solat saq araq roh, solat saq araq nyawe. Napi jari roh, napi jari nyawe solat niki? Wa aqimis sholata li dzikri. Sempurnean solat, pade laksanaan solat, bu melalui solat, ie langan berzikir, ie langan inget ojok Aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari solat saq bagus, solat saq berkualitas adalah napi bile eleq dalem solat nike pelungguh tetiang berzikir. Pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge lime kali dalem sejelo sekelem, secare wajib, kewajiban isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala berzikir nike melalui solat nike. Nah, ielah saq perlu pelungguh tetiang yaq latih terus-menerus eleq luah saq wajib nike. Lamun eleq waktu saq solat nike, ie wajib hukum pelungguh tetiang niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie wajib hukum pelungguh tetiang niki berzikir eleq waktu saq solat nike. Nah, eleq luah solat nike perlu penting pelungguh tiang yaq terus menerus yaq letih ati niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lemun eleq luah solat, lemun eleq dalem solat nike tao ndeq tao inget ati ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi lagi eleq luah solat maraq nike. Nah, sehingge nikilah tugas pelungguh tiang niki. Pengiring terus menerus letih ati niki untuk berzikir. Inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanget isiq beleq manfaat. Tatkala letih ucapan niki sebut la ilaha illallah. Letih ati berzikir Allah, Allah, Allah. Ye konteq kalimah niki. La ilaha illallah atau Allah, Allah, Allah. Laguq ye sanggup ye ampuni selapuq dose salaq pelungguh tiang niki. Base Nabi, "Man qala la ilaha illallah fi akhiri kalamihi dakhalal jannah." Sai-sai saq bace kalimah la ilaha illallah atau Allah, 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 eleq waktu saq sekarat nike, bu ye jadi ucapan terakhir untuk mati, wajib yaq tame surge. Ye konteq kalimah nike. Laguq sanggup yaq hapus selapuq dose salaq pelungguh tiang niki. Sengaq ndeq mungkin yaq tame surge lamun masih bedoe dose salaq. Bu niki wajib yaq tame surge sengaq dakhalal jannah. Dakhala niki fi'il madi lamun secara bahasa Arab niki makne wajib yaq tame surge, ndeq teproses juluq eleq nerake. Nah, niki ruen kelebihan pelungguh tiang saq berzikir. Letih ati berzikir Allah, Allah, Allah. Kemudian letih ucapan lisan niki berzikir la ilaha illallah. Ndeq mungkin yaq selung-selung jaq sebut kalimah niki lemaq eleq waktu saq sekarat niki. Lamun ndeq eleq mangkin eleq peletih. Lamun ndeq eleq mangkin eleq perajahan. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri saq bemanik, "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah." Yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq pelungguh tiang biasean mangkin niki. Eleq mangkin, eleq pelungguh tiang niki biasean ati niki berzikir Allah, Allah, Allah. Kemudian biasean ucapan lisan niki berzikir la ilaha illallah. Yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin selung yaq dateng lemaq eleq waktu saq sekarat niki. Yaq tekican ati niki, yaq tao inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq tekican tao sebut Allah, Allah, Allah. Yaq tekican lisan pelungguh tiang niki tao ucapan kalimah la ilaha illallah. Kemudian eleq dalem kubur waktu dateng malaikat Mungkar Nakir beketuan, "Man rabbuka?" Sai Allah Ta'ala? Yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao sebut kalimah la ilaha illallah. Maraq niki. Napi saq biasean mangkin niki, nah, ye yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin lamun mele yaq tao ketetepan nike, coba berindeng eleq waktu saq tinjot atau eleq waktu saq kedentuk. Napi ucapan saq sugul lengan lisan pelungguh tiang niki? Ndeq tuah pikiran, ndeq tuah indeng, selung-selung sugul. Pasti napi saq biasean ie sugul. Ande tiaq biase nyempate-nyempate waktu saq tinjot kepesan atau kedentuk. Ande tiaq biase zikir, pasti tiaq berzikir eleq waktu saq tinjot. Nah, nike makne yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Indeng be mangkin araq doang dan tiaq tepinaq tinjot isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin araq langan indeng diriq. Napi saq biasean nike, ie wah yaq sugul nike. Nah, bulena, ie yaq dateng leq waktu sekarat, ie yaq dateng leq kubur, ie yaq dateng leq padang mahsyar. Angkaq silaq sampunan bae yaq ibuk-ibuk yaq letih sarang berzikir nike, sehingge setiap ketika saq sugul dengan ucapan pelungguh titiang adalah Allah, Allah, Allah. Maraq nike. Nah, niki pengiring beriuk-riuk terus-menerus perasaan. Ndaq tebai yaq berputus asa. Ndaq tebai yaq gedaq, yaq males, yaq epek maraq nike. Sehingge idep leq dunie niki araq sekejap mate, bu idep to akhirat ndeq naraq bates malik. Bu kesempatan tiap ite sengu saq jari idep saq eraq saq mangkin saq semendaq leq dunie niki. Bu sengu saq ndeq iniq ebeq jaq Allah doang. Budi ndeq ibuk sebut Allah nike. Sengaq mbe pun tong yaq sebut Allah nike ie araq. Ie lain lamun sarte. Mangkin deriki taoq sarte masebut tonjak, ndeq naraq sarte tonjak. Deriki taoq. Lamun Allah Taala, mbe pun taoq yaq sebut name, ie araq waq derike Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq manik Allah Subhanahu wa Taala, "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Dan bagi Allah, Allah Subhanahu wa Taala, saq ngipian napi saq araq leq langit. Allah Subhanahu wa Taala saq ngipian segale sesuatu saq araq leq dunie. "Wa kanallahu bikulli syai'in muhit." Dan adalah Allah meliputi segale lakian, segale sesuatu teliputi isiq Allah. Sehingge mbe saq taoq yaq sebut Allah nike ie araq waq derike. Ndeq napaq maraq pelungguh titiang niki. Nah, niki toq kelebihan pelungguh titiang berzikir. Mbe pun taoq yaq sebut name Allah nike ie araq waq derike. Lamun manusie ndeq napaq maraq nike. Lamun Allah Taala jaq, "Wa kanallahu bikulli syai'in muhit." Adalah Allah meliputi segale sesuatu. Angkaq ndaq ragu-ragu. Mbe pun taoq pelungguh titiang niki, ndeq napi pun yaq tegale terus letih bae ati niki berzikir. Kereng tiang sampean deriki andin tiaq mesar terus berzikir isiq ati. Allah, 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 sampai ketejeman. Pasti len ini tepiaq ngase siq Allah Subhanahu wa Taala seberembean jage waye. Nah, bu indeng gati mbe lenangen pengase tadi kan. Nah, lamun ini ie tengase bu Allah lenangen pertame ya. Insya Allah selamet tuah niki. Sengaq semeton kunin mati niki adalah item. Mare-mare tengase tekubur taoq langsung ke Allah, selamet waktu teketuanan kene man rabbuka, sengaq langsung tiaq bejawab kene Allah. Mangkin diriq teberindang, diriq tekubur teberindang aja. Tadi sempat tiaq beramal tekubur. Mangkin nggih, mangkin sempatan beramal leq dunie niki. Nah, jadi sekedar niki kurang lebih tiang tunas sampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.